Silapha kuwe nto kaMzwali, silapha kuwe nto kaKhusi, silapha kuwe nto kaNtuli, sizongcwaba wena. Usihlabela Dlamini omhle kakuhle kumakhaya ethu sonke silendlu kaNtuli. Usile siye kodwa umzimkhulu ukhona uzawuqhubekeka apho ushiya khona. Nkosi. Eke Ntuli, ndim igama lam ndinguMandlakhe Ntuli, ndilapha Mrhawu. Mrhawu ndothusile, bendehlukana nawe senza umsebenzi omkhulu ekhaya, sinqanda zonke izinto ezimdaka sisezintle. Ngoku namhlanje ngoku ndilapha uthathwe ngamaxhego wasekhaya awusecakwa. Uthi ke Ntuli ke ngoku ndizawushiyeka nabani ngoba sendinethemba lakho. Dlamini, uhambe kakuhle, ndiyakukhulula Mrhawu, ndinethemba loba nalapho ufikele khona amaxhego uzawuthetha kakuhle ngathi azasikhulula asinike imisebenzi emihle apha kweli khaya. Camagu, mkhulu wam, ngumkhulu wam wena. Molweni ke bantu bakuthi, ndimna ndinguSakhomzi kaBhavuma, ndiphuma pha ekhaya lethu, special school. Ndihamba nee-colleagues zam njengoba sibona, and size apha koDlamini kwaKhuse, size ngokuxolisa esiphangela naye, size efemelini sizokuthi tutwini. Siyabulela, ndicinga ubana ndigqibile. Molweni, igama lam ndinguNomampondo uMakamhelo. Size apha kule funeral sikhaphe uAliya, isihlobo sethu, sisuka eBrayilini, omnye usuka eJoburg, omnye usuka eBE. Enkosi. Molweni bethunani, ndiyanibulisa egama likaYesu Kristu inkosi yethu, umfelokazi wethu. Size kule funeral ke sizosapota iitshomi zethu uAliya noSiphokazi. Silapha ke eNcerha eVillage 3. Village what? Village 6. Village 6. Yeah. Thank you. Hayi njalo. Molweni, lona nguLumka Chozi, Mrs Chozi from Humansdorp. Ndilapha namhlanje uzolisana netshomi yam uAliya, ushiywe ngutata wakhe. Sithi balale ngenxeba. Alright. Okay. Umyeni kaSiphokazi ke lo. Ngokwesibongo mina ngokaThomo. So kulo mhlaba wakwaZulu ngapha eDurban. Sesilapha ke sizofihla umalume wakhe uSiphokazi. So njengelunga ngoba nami sengiyilunga lalomndeni, ngithi kuthi kithi esiyifamily ke elingehlanga lingehlanga kufana nangesihlahla esikhulu, ukuba kuwe sona umthunzi awukho, kodwa ke isihlahla siyakwazi ukuthi sishiye amachwanazo akhule ke nawo enze omunye umthunzi. So sithi abashiyekile mabaphenduke umthunzi, bafane naye umalume waleli khaya olungehlanga lingehlanga. Sibonge kakhulu. Molweni, mna igama lam ndinguNoluyolo, nkosikazi walapha ekuhlaleni. Unobangela sibe lapha sizodibana apha ngenxa katata uDlamini. Utata uDlamini osishiyileyo ungummelwane wam ke, sonke singabafazana ungummelwane wethu. Ubukho bethu apha size ngaye, size ngefemeli, sizothuthuzelana nefemeli. Ngoku siphumile ke singoomakoti ukuze sizopheka sincedisane nefemeli kuze abantu batye. Siyambulela ke ngobomi bakho uThixo asinike bona. Sithi kwifemeli yalapha singoomakoti, abafazi balapha bokuhlala mabahlale ngalo inxeba, ngoba uThixo uthatha into abeke into. Ithemba lakhe, ithemba lethu likuThixo. Mabathuthuzeleke abantu boDlamini. Enkosi. Molweni bethunani, ndiyabulisa, ndingu-Ayanda. I'm from Pretoria with my group from Joburg, others from PE. As we are Ayaka, Trading. This is the manager, supervisor, treasurer, and secretary. I'm the boss. We are in the VIP cooking side. Thank you. Abona bulawe yini mzala wami usishiya ngeli hlobo? Uyayazi asiyonto ngaphandle kwakho uSave usiphethele kakuhle irenki yethu. Ngabulela mzala mani, uhambe kakuhle. Ozizi oojama odlala ofakazi bahambe nawe kuhle mzala wami. Oomabona bulawe, owu yini mzala wami, sawuthini ngaphandle kwakho? Kodwa kuhle mzala, usishiye namazwi, usishiye nezinto, nezinto osibonisa yona. Hamba kakuhle mzala. Enkosi mhlali ngaphambili. Ngilapha elalini. Ndinguspika. Umkhwazi wento zalapha ekuhlaleni. Ndingokatshume. Ndikhwazile apha elalini. Ndikhwaza ukoniwa ngabazukulwana abamoshayo apha kule lali. Ndakhwaza ukoniwa ngonyana balapha kule lali. Andizokuxoka, khange ndisithunywe isipika soba ndikhwaze kwakuse sime kwakuse isipika kuthiwa sixakene nabazukulwana bakakuse, sixakene nonyana bakwakuse kule lali, sihlesene kakuhle kakhulu nefemeli yalapha. Lo tata ithi loo nto ebenayo ingqeqesho kakhulu, siyayincoma ke loo nto. Into emdaka asiyithandi, side sibize ne-street committee, hayi sasiqeqeshela abangevayo, kodwa apha zange sabiza i-street committee kulo mzi phaa enansikeni eholweni. Ndingumperesi unyana kaTshumi, uspika wale lali. Enkosi mhlekazi. Hello, gama lam ndinguMihle, ndingomnye weentombi zikaTamthura. Ndifuna ukuthi mna uTamthura, rest in peace Tamthura, sizokukhumbula, siyakukhulula ngeenhliziyo ezingcwengileyo. Please do watch over us, usikhanyisele iindlela zethu. Siyakuthanda and wawusoloko usithi uba ufuna abantwana bakho ze babambane, bathandane. And we promise to do that. We will support each other, love each other, and we love you. Thank you. Molweni bethunana bonke abathe ba-athenda kwifuneral kamalume wam nabangakhange bakwazi ukuza. Lo ulapha nguLinda Scotchi, umntakasista wakhe ongasekhoyo awamshiyela ibele. Ndithi kuwe malume wam Zizi Fakade, hamba kakuhle, siyakukhulula singabatshana bakho, abantwana bakasista wakho. Iimfundiso zakho sizibambile, azingubani ozasinqwanqwada xa singavani, sixabana, sizoripota kubani? Ndithi uzusibulisele nalapho kusindiswa, umxelele usishiye kule nyewe. Hamba kakuhle malume wam, usikhonzele kwelo lemimoya. Asinibe singenathemba limbi ngaphandle kwakho, but siza komelela, siza komelela. Ewe, uyayazi kusinqwanqwada ngumama, usithi umama wenu ebengelobhetyebhetye, nani ke batshana ningakhe linge nibe bhetyebhetye kumzi kadadewethu. Nanxa sinomsebenzi binguwo sinqwanqwadayo ukuthi zange abantu bemka bekhala apha, makube nkathi usista wam usekhona. Sizamphatha kakuhle nomagaba, sizamgada, ungabi nawari apho ukhoyo, usikhanyisele njethi ubumnyama kuvela ukhanya apho ukhoyo. Malume, bendisithi noba xa senditshata ilokho yam emhlophe bendizawungena nawe enkundleni, ndingene nawe ecaweni. Andiyazi ke ngoku izawubanjwa ngubani na xa senditshata, noba nditshate sendingugogo bendizixela uba ndizawungena nawe enkundleni, but asazi thina apho uThixo azikhona, nguye owaziyo. Hamba kakuhle zisi.